Kado hasil baa tu, Ngku? Nan dijanjikan Tuhan, nan diprogram dalam agamo kito tu kan, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Kironyo, Bapak Ibu, lai ado awak solat tu, tapi indak ado terhindar dari yang mungkar tu doh, Ngku. Tetap jo awak caliak urang nan solat tu pambingik, tetap jo awak caliak urang nan solat tu pagunjiang bagi ibu, tetap jo nan solat tu laki-lakinyo solat lai jo, tapi badan indo bakoa jo ka lapau. Baa lo raso itu ndak? Lah suah lo raso itu jo. Nyo minta teh talua ampek lo tu, teh talua ampek lah. Ah, tibo teh talua lah. Baa caro teh talua ko? Baa teh talua biaso. Biaso tu jo mukasuik tu. Biaso ko nan kalah mambayia. Ko dipikia-pikia, kama lah pai utak paja. Lah jaleh lah kalah. Suruah lo mambayia, kan nyo ndak ado kapalo awak sabananyo tu. Kok lai manang, nan manang mambayia dah baa tu dah, Pak. Lai inyo lah saketek. Baa kok nyo mambayia, nyo manang. Kok baa kok nan kalah, ko di ma lo peraturan dapek di urang Minang. Awak urang Minang, Pak. Baa kok nan kalah mambayia. Ah, di ma dapek pelajaran kiro-kiro. Baa caro teh talua ko jo? Ah, biaso lah. Alah ngarti dia tu. Ah, beko paja lah kalah, mambayia, tibo rumah manggapo ka bini lai. Baa lambek na udah pulang, lambek cek kau, nampak di kau den kalah je. Lah, lah bacakak je bini, eh. Salang subang tu lah. Ado jua subang lai. Ah, ini, nyo lai ka Jumaik tu, Pak. Nampak dek ambo. Malam nyo bakoa ka lapau. Sudah tu, nyo pai ka Jumaik. Satoleh sa Jumaik di muko tu duduak, eh. Dakek labai, dakek imam, mangareteh tu duduak di muko. La ilah, malaikat heran lo caliak dek, alah paja. Malam bampok, siang ka Jumaik tu, eh. Malaikat paniang lah, baa ka ditulihan ko, cek malaikat. Ah, tulihnyo lah senek lah ko basajik. Namonyo apo tu, Ngku? Namonyo itu bacampua nan hak dengan batil. Dilarang oleh Allah. "Wala talbisul haqqa bil batil." Jangan kamu campuakan yang hak dengan yang batal. Kok nan elok karajo nan elok je, nan batal karajo nan batal je. Buek je nan salah tu sarolah, eh. Bampok, maliang, bazina. Buek je tu je lah jan elok. Grup awak, grup badoso je. Lah, dak paniang lah malaikat sudah ko lai doh. Ah, masuak narako lai. Ko indak ka Jumaik, iyo lo, ko wirid subuah Muhammad Arif sato lo, eh. Sato lo, eh, tibo. Duduak lo, eh, di masajik tu, alah bacaramah lo, danga caramah ungku lo, eh. Tapi ndak jan anu lo, oh, mambuek maksiat iyo lo. Ah, mako iko bacampua kaum muslimin. Di solat yang tanha anil fahsya'i wal munkar tu, baa tu, sumbayang nan mancegah dari yang mungkar tu, sumbayang yang benar wudunya, benar bersucinya, sarek basuci, salasai. Barasiah najis kecil, najis besar, najis manangah, eh. Barasiah daripado najis itu, barasiah daripado warna, eh, bau, eh, dan najis, eh, ilang. Sudah tu bersuci, eh, lah barasiah, sudah tu uduak rukun an, uduak nan anam, eh, beres. Sudah tu rukun 13, eh, salasai. Ha, baru bisa tercegah dari nan mungkar. Tapi uduak ndak beres, suci ndak beres, dibawo sumbayang pangana lala. Kok batanyo urang ka awak, "Baa kok namuah kusuak sumbayang den?" Jan masalah Tuhan sakali jawab, mungkin bersucinya tidak benar kali. Mungkin bauduak alun batua. Jadi, "Wah, kok namuah kusuak?" "Manga ka kusuak? Tuhan ndak tantu diang." Ndak model itu jawab partamo tu, Pak. "Baa kok namuah kusuak kami sumbayang Tuanku?" Masalah mungkin kok bersucinyo alun benar. Kadang ado ka basuci ko, Bapak Ibu. Ndak batua, eh. Bauduak takah tu lo. Bauduak tu bukan namonyo nan bauduak, baik kalau ndak kanai muko, saudara Bapak Ibu. Basuah tangan, basuah tangan model kaja ka, manga namonyo ko? Iko ndak sah tu doh, Pak. Basuah tangan tu nyo ilal marafiq, berarti dari siko sampai kamari, ndak di siko sampai kamari lah. Jadi basuah tangan awak kalau dari ado tu keran tu nyo, ah. Atau ko kaki. Kalau urang Amerika tenjek je. Ah, saketek lah, lah basah dah. Indak sah itu doh, Pak, yo. Aduh, tu nampak paja tele, nampak dah. Baa lo kacau ambo manunjuak ado di WC. Baa lo mangecek di WC, baa awak ambo duduak model tu, tu aniang ambo je. Alah, kaja. Alah, di sini mana je, tu ko sabalah lai. Apo jo? Iyo. Ndak, basuah tak, caliak Quran, eh. Wa aidiyakum, duo tangan tu ilal marafiq, berarti dari siko sampai ka mai, makasuiknyo tu, Pak. Ndak dari siku sampai ka mai tu doh. Nyo ilal marafiq berarti ilal tu sampai atau kapado. Dari tangan ko dari siko sampai ka mai. Atau bukan urang tuo-tuo dulu basuah tangannyo mode ko, ah. Tuo-tuo dulu dak, bayangan urang tuo-tuo dulu duo. Nyo detail urang tuo, Pak. Kalau kini ndak lah, sabasuah lah tu. Kadang ndak takana lah. Ah, sumbayang lah tu. Sadang sumbayang takana dek parasaian eh. Allahu Akbar. Lai ka dapek bini dek gati ko je. Bini nan takana dek. Ah, ini ndak benar, Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, jadi basuah tangan tu dari siko ka mai. Manyapu kapalo minimal tigo rambuik. Basuah talingo yo sunnah. Basuah kaki singgo mato kaki. Kadang ndak betul uduak tu, tunggu. Kalau uduak tidak betul, kalau bauduak rukun nan anam itu ndak salasai, maka sumbayangnyo ndak benar. Buliah jo diponis sumbayangnyo ndak diterima. Kenapa sumbayang ndak diterima tu, ko? Kalau tidak benar. Dasar ndak benar. Oleh sebab karena itu, jan ragu apak-apak, jan ragu ibu-ibu. Baa mangko ndak konsentrasi kami sumbayang tu? Baa mangko ndak khusyuk kami salat tu? Baa mangko ndak bisa mangana Allah tu? Mungkin juo iyo jawaban terakhir tadi, mungkin baa mangana Allah, mangana Allah ko tantu Tuhan dek, Pak. Baru bisa dikana Tuhan. Ko Tuhan ndak tantu, baa mangana, eh? Tuhan tu ndak lo batampaik doh. Kalau urang Wahabiyah, yo dikecek dek Tuhan di ateh langik. Bisa dicari dia kateh. Kecek dek Tuhan di ateh langik, dalilnyo "Tsummastawa 'alal 'arsy." Tuhan tu barangah di ateh arai, kecek. Nyo ndak tantu dek istawa tu makna kaki apo sabananyo doh. Alah lah kalibuik urang dek, Bapak Ibu. Tuhan tu ndak di ateh langik doh, Pak, tingga. Kalau di ateh langik tingga, bapikia biaso je, Pak. Sabalun langik tu dibuek, di ma tingga? Langik patang ko dibuek Tuhan baru, ah. Ah, tu nyo di ateh langik barengge Tuhan tu dikecek ne. Tuhan duduak di ateh langik tu, sabalun langik dibuek, di ma duduak e gaek tu? Iyo, sacaro nalar je awak bapikia, ndak usah pakai Quran awak. Kok iyo Tuhan di ateh langik jadi melayuang e. Sabalun langik tu dibuek, di ma Tuhan ang tu tingga e? Ah, tu bapaniang awak dek tu nya. Ah, tu mangko Tuhan tu mangecek Al-Quran, "Laisa kamitslihi syai'un." Ndak ado yang manyarupai Allah ciek juo. Kalau di ateh langik Tuhan, sarupo Tuhan jo alam, batampaik mah. Awak kini masajik Baiturrahmah, tampaik awak beko rumah isteri awak. Beko siang hari awak Batusangka, ambo beko siang hari Bapak Ibu di jam 1 di Baso, magrib di Balai Sangka, sudah Isya ambo di Talawi, Bapak Ibu. Dia ado jadwal ambo tigo lai. Kalau malam tadi ambo di Pasisia, di namo di Tarusan. Tarusan ambo malam tadi. Dari Tarusan ambo kamari, Bapak Ibu yang hormati. Atau awak pindah-pindah. Kalau Tuhan di ateh langik tu boleh jadi satu saat nyo pindah kamari. Pai ka rumah ajo gai. Ah, baa nyo lai duik yo lai je. Ni sumbayang tadi, cek Tuhan. Ah, tu Tuhan tu pai kamari, tu pai ka Medan gai, eh. Naiak pesawat gai, eh. Tu kah tu jadi lai. Ah, tele awak saudara. Di baa ko, laisa kamitslihi syai'un, ndak ado yang sarupo dengan Allah sesuatu juga. Nah, itu kaji kita, Bapak Ibu. Kita tarik kesimpulan, lah tigo ayat, tinggal ayat terakhir, kaji awak, ulaika, atu Quran, eh. Baramulo inilah orang mukmin yang sebenarnya hak. Lahum darajatun inda rabbihim, bagi mereka derajat di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Itu minggu depan akan kita bahas masalah derajat orang-orang mukmin itu. Bapak-bapak, Ibu yang berhormati, cuma isi daripada kajian kita pagi ini, kalau sekarang adalah tahun Hijriah, mari kita berhijrah kepada yang lebih baik. Daripado ndak solat, mari kito solat. Daripado bagunjiang, mari kito tinggakan. Daripado pambingik, mari kito rubah. Dan setelah itu, tingkekkan volume ibadah awak. Jan sampai seperti tahun patang ko jo, tambah dengan duha, tambah dengan tahajud. Dan jan lupo bapak-bapak, ibu-ibu, puaso di hari Asyura, puaso di hari nan ka-9, hari Rabu, hari nan ka-10, hari Kamis, hari nan ka-11, hari Jumat. Semua itulah ibadah untuk bulan Muharram. Semoga bermanfaat bagi kita semua dan mambawa berkah dalam kehidupan kita, salamaik kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.